Takulandirani ku channel ya AMTV Malawi. Mene tinakuzirani kuti tikhale tukupasirani tsatane wapa zomwe zachitika ku Lilongwe masana wa makamaka mamawa wa lero pa 24 Oktoba. Kuti Mai Kaliati amangidwa ndipo ali ku Lingadzi Polisi. Koma tisanayambe zonse tapangani subscribe ku channel imene kuti tikhale tukupasirani zinthu zimene zikugwa zikuchitika m'dziko muno. Pakadali panopa tikupatsirani nkhani imene ikupitirira. Akuluakulu a chipani cha UTM komanso andale ena akupitirira kukhamukira ku polisi ya Lingadzi mu mzinda wa Lilongwe. Komwe ya polisi akusunga mlembi wamkulu wa chipani cha UTM a Patricia Kaliati omwe awamanga mawa wa lero. Ndipo nkhani imeneyi tinakupasirani soni ndipo tinauza anthu ena so kuti mupange subscribe chifukwa chake tikhale tukupasirani tsatane wa nkhani. Ena mwa akuluakulu omwe afika kumalowa ndi Dr. Daliso Kabambe, Dr. Matthews Ntumbuka amene watu ndi ma president amene atazakupisane ku convention ya UTM. Mlembi wa chipani a Felix Njawala komanso phungu wa nyumba ya malamulo wa chipani cha DPP Asamia Suleiman afikanso kumeneko. Zipani tikuonetsa mgwirizano pamenepo. Tidakalibe pa nkhani imeneyi, mneneri wa polisi m'dziko lino. Mneneri wa polisi m'dziko muno apita Kayala watsimikiza za kumangidwa kwa Kaliati. Koma wati apolisi afotokozabe zifukwa zomwe awamangira Kaliati. Tidakalibe pa nkhani yomweyi tapangani subscribe kuti tikupatsireni beni tsatane wa nkhani chifukwa madzulo nonso tikhale tikupasirani mmene zitakhalire. Pakadali pano chipani cha UTM chati chipereka ndemanga yake pa nkhani ya kumangidwa kwa mlembi wa chipani chachikulu Patricia Kaliati. Chikapeza mfundo zogwirika za nkhani kuchokera ku polisi komanso kwa oyimira anthu pa milandu. Lachinayi masanawa a polisi adatsimikiza kuti Kaliati amangidwa pomwe akuganiziridwa kuti amafuna kupalamula mlandu opsa. Koma mlandu umenewu inu mmene mukuonera Amalawi, maganizo anu alipotani, ungakhale mlandu otani? Tifuna kumva maganizo anu pa channel ino ndipo tapangani comment kuti timve zambiri. Mwina ife sitikudziwa chabe. Malingana ndi mneneri wa polisi m'dziko muno Peter Kayala, apolisiwa ali ndi umboni omwe ukukhuza Kaliati ndipo anthu ena awiri akusakidwa okhuza mlandu umenewu. Kalaya wati Kaliati atengeredwa ku bwalo la milandu pasanathe maola 48 kuti akawauze mlandu wawo komanso kupempha belo. Pakadali pano nthambi ya polisi sinabwere poyera kufotokoza mlandu omwe Kaliati akuwaganizira kuti amafuna kupalamulawo. Tapangani subscribe Amalawi kuti tikupatsireni zambiri pano pa channel cha AMTV Malawi. Monga ino Amalawi mukona bwanji pa nkhani imeneyi pakumangidwa kwa Mai Kaliati. Izizi zimakonda kuchitika makamaka kampeni ikayandikira. Takhalapo tukuona zaka zambiri anthu akayandikira ku kampeni, ma politicians ambiri amakhala akumangidwa, kunamiziridwa, komanso timaona zipolowe kuchitika ndi kumama azitsogoleri ndi kumamangidwa. Kodi chimakhala chokuti akuapanga demotivate kapena amakhala kuti akuwathandizira kuti apeze molalo kuti akamaka panga kampeni akhale kuti ali ndi molalo kapena makamaka ngati ku convention. Nanga inu maganizo anu ndi otani pa nkhani? Taonerani ma comments omwe akhala akuikidwa pa social media ndipo anthu akukomenta zotere. Inunso mutha kukomenta mu comment box kuti timve maganizo anu. Taonerani ma comments amenewa.